Lleihau, ail-ddefnyddio ac ailgylchu drwy grefftio. Ann Morris ydw i, dwi'n byw ym Maen Clochog ac yn aelod o gangen Maen Clochog o Ferched y Wawr. Ces I fy ngeni yn Twfton ger Maen Clochog a fy magu yng Nghil Fynydd ger Pontypridd. Dysgodd fy mam I mi weu, crosio a gwnïo. Roedd hi'n bencampwraig gyda nodwydd a gweill, a dwi'n cofio fy ffrogiau haf yn glir. Y cyfan wedi ei gwnïo a llaw cyn iddi allu fforddio prynu peiriant, a phob un wedi harddirno a smocwaith cain. Dyna un sgil methodd hi ei ddysgu mi, sef brodwaith. Dwi ddim yn cofio iddi erioed geisio fy nysgu, efallai iddi geisio, a gweld fy mod I braidd yn ddiamynedd a lletchwyth, neu efallai nad oedd diddordeb gen I, pwy a wyr. Dwi'n hoff iawn o weu, crosio a gwnïo, ac yn angerddol dros yr amgylchedd a byd natur, a dyma sut dwi wedi bod yn cyfuno fy niddordebau. Wyddwch chi fod dros 300,000 tunnell o ddillad yn mynd I safleoedd tirlenwi ym Mhrydain bob blwyddyn. Heb sôn am y tecstiliau eraill, megis dillad gwely, llenni ac yn y blaen. Mae'r gwastraff yma'n creu methyn sy'n nwy tŷ gwydyr, ac felly'n ychwanegu at cynhesu byd eang, problem sy'n dod yn fwy amlwg o dyddiau yma. Ein dyletswydd ni felly yw ceisio lleihau'r broblem trwy leihau, ail-ddefnyddio ac ailgylchu. Lleihau yw defnyddio llai o bethau fel poteli plastig, tywelion papur, papur lapio'n rhegion, pethau sy'n cael eu taflu ar ôl I defnyddio unwaith. Ail-ddefnyddio yw defnyddio rhywbeth fel pot jam ar gyfer pwrpas arall yn lle daflu I ffwrdd, neu ei ailgylchu. Ailgylchu'r broses ddiwydiannol o droi gwastraff I mewn I wrthrychau newydd. Mae'n broses gostus ac anodd gan fod cymaint o bethau wedi'i gwneud o ddeunyddiau cymysg. Dyma sut dwi'n mynd ati. Ar ddechrau'r clo mawr, dyma fi'n penderfynu gwneud rhywbeth ynglyn â'r pentwr glân a deunydd dwi wedi gasglu dros y blynyddoedd yn lle prynu o'r newydd. Roedd ffrind a minnau wedi cael pŵl rhai blynyddoedd ynghynt o brynu hen ddefnyddiau, felly dyma fynd ati I ddechrau creu sgwariau clytwaith. Proses araf yw hon, a'r gwaith yn parhau. Dwi ddim yn gwybod beth fyddaf yn ei wneud gyda'r sgwariau, ond mae'r broses yn ddiddorol iawn. Dwi ddim yn un I daflu unrhyw beth, hyd yn oed par o jeans tyllog. Rhaid ei cadw rhag ofn, ond daeth yr awr a mas a'r siswrn a'i troi yn fag handi. Roedd gen I nifer o brosiectau ar y gweill, a dyma'r cyfle i'w gorffen. Cwilt clytwaith o ddeunydd caff facet, blanced wedi ei weu o wlân pur, bron pob sgwâr o batrwm gwahanol, a blanced wedi ei chrosio a dafedd ges I ar ôl ffrind a fu farw rhai blynyddoedd yn ôl. Mwyaf I gyd o brosiectau sy'n cael ei gorffen, mwyaf I gyd o ddarnau o ddefnydd a pheleni bach o wlân sydd ar ôl, felly dyma ddechrau ei defnyddio. Trowyd y darnau mwyaf yn fagiau ymolchi, a'r darnau llai yn sgwariau sgrap. Mynd ati wedyn I wnïo'r sgwariau at ei gilydd I wneud blancedi bach cynnes, gan wneud y cefn allan o ddarn o hen gynfas flanelets. Bydd rhain yn mynd I gartref henoed lleol. Dwi wedi bod yn gweu a chrosio blancedi a hetiau I'r elusen Knit for Peace ers nifer o flynyddoedd, ers iddynt wneud y pêl ar gyfer blancedi I ffoaduriaid yn Syria. Ces I rai cannoedd o sgwariau gan fenywod eraill yn y pentref, a bues I'n ei gwnïo at ei gilydd I greu blancedi cynnes. Ers hynny, dwi'n dal I dderbyn sgwariau ac yn crosio sgwariau fy hun, ac wedi anfon nifer fawr I ffwrdd. Dwi hefyd yn derbyn glân wrth gyfeillion. Dwi'n ei chael yn anodd iawn I droi unrhyw gynnig I lawr, ac ar ôl unrhyw brosiect, mae 'na beleni bach ar ôl.
Rhaid ei defnyddio wrth gwrs, felly dyma fynd ati i'w defnyddio'n ddwbl a chrosio blanced gynnes am ryliw hardd. Rhyw 2 flynedd yn ôl gwelais gais ar dudalen Facebook y pentref, yn gofyn a fyddai rhywun yn fodlon gwnïo bagiau bach ymolchi ar gyfer elusen lleol o'r enw Pembrokeshire Care, Share and Give. Dechreuwyd yr elusen gan Amanda Absalom Lowe, sy'n wreiddiol o Langolman, ger Maen Clochog, ond sydd yn awr yn byw yn Hwlffordd. Mae wedi bod yn casglu deunyddiau megis pacedi creision, pacedi losin a bisgedi gwag ac yn y blaen ers 12 mlynedd. Maent yn cael eu hailgylchu ac mae elusen Amanda yn derbyn arian i'w ddosbarthu i elusennau lleol. Mae wedi codi miloedd o bunnoedd ac wedi arbed tunelli o sbwriel rhag ei gladdu mewn safleoedd tirlenwi. Mae'r bagiau bach ymolchi'n cael eu llenwi gydag eitemau hylendid personol, megis sebon, pastanedd, siampŵ, ac yn cael eu dosbarthu i'r ysbytau lleol. Yna, maent ar gael i unrhyw un sydd yn dod i'r ysbyty heb eitemau o'r fath. Mae hyn o fydd mawr i'r claf a hefyd i'r nyrsys, a oedd, yn arfer, gorfod treulio amser i'r chwilio am bethau'r cleifion, a hyd yn oed prynu pethau gyda'u harian eu hunain. Mae'r elusen wedi dosbarthu dros 1,000 o'r bagiau yma hyd yn hyn. Mae Amanda'n derbyn llawer o ddeunydd megis dillad gwely, crysau a llenni nad ydynt yn ddigon da i'w hanfon i siop elusen. Mae'n rhoi'r rhain i mi ac rwy'n ei golchi ei sychu ar ddiwrnod braf, defnyddio i wneud pethau gall Amanda i gwerthu mwyn prynu sebon ac yn y blaen, ar gyfer y bagiau, neu ei rhoi i bobl sy'n mewn angen. Ar hyn o bryd dwi'n gwnïo bibiau urddas i'r henoed neu odolion anabal. Hynny yw, bibiau nad ydynt yn edrych gormod fel bibiau, felly rhoi ychydig o urddas i rywun wrth fwyta. Dwi'n torri crysau lawr i wneud bibiau dynion, a thorri stribed o ddeunydd fel sgarff hir ar gyfer menywod. Mae 'na lun yma sy'n dangos fy mod wedi gwneud ychydig o frodwaith ar sgarff las. Cynfas gwely oedd y defnydd, a oedd yn edrych fel newydd, ond oedd yn llawn tyllau bach. Y ffasiwn nawr mae'n debyg yw trwsio gweladwy, felly dyma mynd ati gyda'm sgil brodwaith amheus i lenwi'r tyllau bach. Dwi ddim yn siŵr beth fyddai fy mam yn ddweud, ond dwi'n weddol o hapus. Ar ôl torri'r llewis i ffwrdd wrth gwrs, rhaid ei defnyddio, felly beth am fag candi i ddal potel win yn lle prynu bag? Os ydy'r goler yn ddi-raen, yna rhaid ei dorri i ffwrdd a throi'r crys yn flowsen bert. Dwi hefyd yn defnyddio rhai o'r casys gobenyddion gorau sy'n dod oddi wrth Amanda i wneud bagiau dillad golch. Mae'n hwn ddefnyddiol iawn ar gyfer hongian yn stafell wely'r plant, neu i'w rhoi yn eich ces i ddal dillad brwnt ar eich gwyliau. Dwi'n siŵr eich bod yn cytuno â mi fod papur lapio a bagiau anrhegion, yn brydferth, yn wastraffus iawn. Dwi'n teimlo'n euog wastad ar fore Nadolig i weld y sbwriel i gyd. Cofiwch dwi'n dwlu ar y Nadolig, y prynu a'r rhoi, yr arddurno'r bwyto, y preseb a'r carolau a'r goeden, a beth am y calendar advent? Dyna beth yw bin llawn o sbwriel costus. Llynedd, dyma fi'n hel y darnau defnydd Nadoligaidd i gyd at ei gilydd, a chreu bagiau bach, a'i llanw a phethau bach defnyddiol neu losin, a dyna ni. Byddan nhw ar gael am flynyddoedd a dim gwastraff. Yn lle papur lapio, dwi wedi gwneud bagiau bach allan o ddarnau o ddefnydd,
ac wedi torri cynfasau a sgarffiau ges i gan Amanda yn sgwariau mawr a'i defnyddio i glymu anrhegion yn y dull Japaneaidd o furoshiki. Dull traddodiadol yw hyn, ac yn ôl y traddodiad mae'n debyg fod y rhaid i'r un sy'n derbyn yr rhodd rhoi'r defnydd yn ôl i'r rhoddwr fel ei fod yn parhau am byth. Gallwch brynu'r defnyddiau traddodiadol rhain, ond wrth gwrs nid yw hynny'n help i leihau nac i ail ddefnyddio. Mae bron popeth sy'n dod gan Amanda wedi gweld dyddiau gwell, ond gydag ychydig o ddychymyg ac amynedd mae'n bosibl rhoi bywyd newydd i bron pob peth. Mae'r defnydd mwyaf di-olwg cotwm yn creu dwsteri hyfryd. Byddant yn cael ei golchi a'i hail ddefnyddio dro ar ôl tro. A beth am y darnau bach sy'n rhy fach i'w defnyddio? Wel, mae ambell i siop elusen yn barod i'w derbyn a byddant yn ei golchi a'i hail gylchu i greu rhywbeth newydd. Felly, dyma fi wedi bod yn gwneud fy nhamaid bach i leihau, ail ddefnyddio ac ail gylchu. Pan fo'r broblem yn un mor fawr, mae'n hawdd iawn i ddanto a theimlo'n ddi-ymadferth. Ond wrth wneud rhywbeth bach, dwi wedi teimlo ychydig yn fwy positif. Dyw e ddim yn llawer, ond mae'n well na gwneud dim.